e relans sa lekonomi la. Kouma nou ti fer ant 2000, 2005. Kone nou destin sa. Ant 2000, 2005, Aniroud, mwa mem, nou lans bann nouvo sekter. Nou remet lekonomi an mars. Me selman tou kiksoz, li pran inpe letan. Letan ou fer li an 2003, ou fer li an 2002, ou fer li an 2004. Me kan ou pou rekolte so fri? Ou pou rekolte fri la an 2006, 2007. Alor sa kouyon la, li vinn rekolte fri de seki nou seme nou. Me la bizin enn gouvernman ki relans sa lekonomi la. Kot pena enn minis de finans ek enn gouverner labank pas zot letan lager ant zot, akord zot violon. Rekree lakonfians dan pei parmi investiser, ikonpri investiser etranze. Lans bann nouvo sekter. Sezi bann lokazion ki bizin sezi, bizin sanzman o nivo lekonomi osi. Bizin sov sa pei la atraver enn nouvo program. E ou kone, mem dan Singapour, Ramgoolam tou zafer li koz Singapour. Mem dan Singapour, lesoz pe sanze. Apre dernie eleksion zeneral dan Singapour, gouvernman pe bizin koriz letir. Lesoz pe sanze dan Singapour. Zot pe remet an kestion boukou kiksoz ki zot ti krwar samem inn fer le sikse de Singapour. Pe bizin remet an kestion. E Singapour pe fer progre. Avek nouvo Premie Minis garson Lee Kuan Yew, Singapour pe fer progre. Mem enn pei kouma Singapour, li pe realize kot bizin fer sanzman, bizin fer sanzman. Isi, nou bizin fer sanzman pou sov sa pei la. Nou bizin enn nouvo program pou sov sa pei la. E an atandan, mo donn enn warning ankor enn fwa. Gouvernman la, li pe ale sa. E mo tann Alan dir 2015. 2015, se maximum sa. Nou an 2013. Le pli to eleksion vini, le mie pou sa pei la. Sirtou bann zenn. Le pli to eleksion zeneral vini, le mie. Me antouleka, dapre lakonstitision, li pa kapav depas 2015. Me dan linterval, sa gouvernman ki pe ale la, sa gouvernman iresponsab la, mo redonn zot enn warning. Pa al amar nou lame. Pa al amar lame zenes sa pei la pou 50 an a venir. Zot nepli ena manda. Zot pe gouverne avek de trwa transfer. Napa amar lame sa pei la pou le 50 an a venir. Kifer mo dir sa? Parski metro leze. Si fer enn fo pa ek metro leze la, nou pey sa pandan 50 an a venir. Ki simin sa metro leze la pou swiv? Ki kalite metro leze nou pou swazir? Ki manier pou finans li? Nou pe amar nou lame pandan 50 an. Mo warn Ramgoolam, mo warn gouvernman, zot pe ale zot. Fer bien atansion an se ki konsern metro leze. Lot kote, Paul, POLL, pa PAUL, hein? Paul Tax. Pou fer ou peye. Pou fer ou peye. Pou pas lor tel pon, pou pas lor tel simin, ou bizin peye gro, gro lamone. Kifer? Parski pe donn enn kontra de miliar de roupi. Pe donn sa bann investiser. Ki bann investiser? Antreprener etranze. Pou ou ki pou peye sa. De miliar! E la, si zot sign enn kontra, brit, brit, nou pou pey sa pandan 25 an, pandan 50 banane. Fer bien atansion, sirtou Baichoo. Me Baichoo e Ramgoolam, fer bien atansion lor sa sistem Paul Tax, sa sistem. E swadizan, bann investiser etranze la, swadizan zot pou vini ek zot kas, non, nou kas. 80% de sa bann miliar la, nou larzan. Se poukwa mo warn gouvernman, e mo warn gouvernman lor lelektrisite osi. Par linkonpetans Beebeejan, nou pe al ver enn katastrof kote lelektrisite. Bez la pe vini, pe tourn an ron. E azordi, enn gran institision kouma Linion Eropeenn, zot dir, "Oh wi, bizin ena enn santral de 50 megawat, san fwa bez pli divan." Bez la inn fini vini la. Nou pe tourn an ron otour CT Power. E si sign Bonavini avek CT Power ou avek ki ke se swa, si signe Bonavini, nou amar nou lame la osi pou 50 bann ane avenir, fer bien atansion. Se poukwa mo dir a gouvernman, aret tourn an ron, lans enn nouvo lapel dof pou enn santral sindikal 50 megawat. Vini avek ninport ki teknolozi. Sarbon, state of the art, dernie teknolozi sarbon, vini. Sarbon vagas, vini. Dilwil lour, vini. Gaz, vini. Ouver li. Sakenn vini ek so propozision. Lerla, exper, vre exper, pa exper ala Ramgoolam. Lerla, vre exper gete e nou swazir. Parski sa swa ki nou pou fer la, li pou angaz nou pandan 50 bann ane sa. Mo redir ar ou li, ki li lor sa kestion metro leze la, ki li lor kestion poll tax, peaz, ki li lor kestion CT Power, lelektrisite. Zot nepli ena enn manda pou amar lame sa pei la, amar lame sa zenes la pou 50 an avenir. Se poukwa, bann kamarad, le pli to eleksion zeneral vini, le mie. Kan nou gagn 60-0 an 82, premie kiksoz nou fer, Anerod, mwa-mem, premie kiksoz nou fer, nou met dan Konstitision ki zame ankor pou kapav ranvway eleksion zeneral. Travayis ti ranvway eleksion zeneral an 1969. Ti bizin ena eleksion zeneral an 72. Li ranvway eleksion, finalman, eleksion vini an 76. Premie zafer nou ti fer an 82, mete dan lalwa, oblize ena eleksion zeneral tou le 5 an. Enn gran kiksoz sa. Listwar inn fini retenir. Taler la, mo ti pe dir ou, si omwin listwar ti kapav retenir enn de kiksoz koumsa ki Navin Ramgoolam inn fer, al fer fout. Nou, nou fier, ki li Aniroud, ki li mwa, nou fier sertin kiksoz ki nou'nn fer e ki listwar inn fini retenir. Donk, pa kapav al pli lwin ki 2015. Oblize ena eleksion zeneral. Me mo redir li, e mo adres mwa ankor enn fwa bann zenn sirtou. Sa ti pei Moris la, nou ena enn bel potansiel. Bel potansiel, nou kapav vremem fer de sa ti pei Moris la enn far, enn pei far. Nou kapav fer enn model de nou pei, enn vre model. Pa perdi lespwar dan lavenir. Dayer, ou pena drwa, parski nou ena enn sel pei. Nou pa gagn drwa perdi lespwar. Bann zenn sirtou, napa perdi lespwar. Bann zenn sirtou, gard lespwar dan lavenir. Le pli to eleksion zeneral vini, le mie. Me de tout le fason, dapre lakonstitision Moris, napa kapav depase 2015. E mo lapel a bann zenn, me pa selman a bann zenn, me mo lapel a bann zenn, se napa perdi lespwar. Okontrer, la ou'nn devet trouve, samdi dernie, mo'nn fer enn konferans piblik lor le sosialism. Nou bizin krwar dan nou lalit. E nou bizin kone dimoun ki pe lite pou laliberte, dimoun ki pe lite pou ti dimoun, dimoun gagn kraze. Depi komansman limanite pe lite, ou kone sa. 500 bann ane avan Zezi Kri ne, esklav ti pe revolte. Esklav reklam so liberte. Bann peizan ki ti enn deziem lesklavaz, bann peizan an servaz. Nou ena tou enn listwar deryer nou. Fode ou krwar dan seki ou pe fer. Nou, dan MMM, dan Remake, nou pa la pou ranpli nou pos. Nou ena enn lepase deryer nou. Nou kone kot nou pe ale. Zordi, ena dimoun rod kree enn santiman parmi bann zenn ki tou politisien parey. Tou politisien rod zis so lavantaz. Tou politisien ranpli so pos. Napa vre sa. Mo dir lazenes, zame bliye ki li napa vre sa. Ou ena diferan kalite politisien. Ou ena politisien ki vann so prinsip. Ou ena politisien ki la pou ranpli so pos avan tou. Me ou ena politisien onet osi. Ou ena politisien ki pare pou mor, pou fer prizon pou so bann prinsip. Sa kalite politisien la ki pe vinn dir ou, Sa kalite politisien la ki pe vinn dir ou napa perdi lespwar, sirtou bann zenn. Napa perdi lespwar dan lavenir. Sa nou ti pei Moris kapav vreman, vremem vinn enn model, vremem enn pei far. Me pou nou fer sa, fode nou fini avek rezim Navin Ramgoolam. Donk, le pli to eleksion zeneral vini, le mie, me tou manier bat lizie, 2014, 2015 inn vini, dapre nou konstitision tel ki nou'nn amann li, pa kapav ena eleksion zeneral pli lwin ki 2015. Alor, pou azordi, mersi pou zot prezans. Sir Aniroud pou vinn pran laparol. Mersi pou zot prezans. Se enn seri miting ki nou pran, ki nou'nn koumanse la. Parlman Ramgoolam inn met li an konze, me nou, nou pena konze, parski pei la pe kontigne koule. Donk, mersi azordi pou zot prezans isi dan mo sirkonskripsion, sirkonskripsion Lizzie, sirkonskripsion Devennes. Randevou dan lezot, enn fwa par semenn, dan lezot sirkonskripsion, e le pli to eleksion zeneral vini, le mie pou lazenes sa pei la, le mie pou Lil Moris. Mersi, e mo demann zot ekout le mesaz de Sir Aniroud dan kelke minit. Devenn.